Shwmae, sut ydych chi? Mae'r heddiw dydd Gwener alfed o mis Awst 2024. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Yma mae gyda ni ambell fwy o pynciau i trafod, dim ond i atgoffa eich hunain neu i ailododi. Mae'r cyfres o fideoedd hyn wedi ei hamroi i gweithio fel fy nediadur, lle dwi'n gallu nodi lawr fy meddyliau, fy syniadau, fy cysyniadau sydd dod i mi trwy'r dydd, ac wedyn dwi'n gallu datblygu syniadau hyn ac hefyd i trafoddi ac i gweithio mas sylwedd sydd dwi'n ymddidori ynddyn nhw, neu sydd dwi'n eisiau i dod o hyd o rhyw fath o penderfyniad amdanyn nhw. Felly, dwi'n gallu defnyddio y fideoedd hyn i nodi i lawr fy meddyliau ynglyn â pwpin elfen o rhesymau ar gyfer efallai rhyw penderfyniad, ac wedyn i trafod ynglyn â'r rhesymau dros rhyw penderfyniad neu yn erbyn hynny hefyd. Felly, dwi'n canfod mae'r hyn yn defnyddiol iawn ar gyfer i, ac mae'n pwysig i mi i wneud hyn, i nodi i lawr ac i cyfrannu nhw hefyd trwy'r cyfrwng o'r cyfryngau cymdeithasol, oherwydd mae'r hyn yn gweithio fel nodyn llyfr, enghraifft gyda pobl eraill, efallai maen nhw'n defnyddio o'r nodyn llyfr i nodi lawr eu pethau union yn eu dyddiadur sydd yn perthnasol neu pwysig iddyn nhw ar gyfer sylwedd neu materion wrth dydd i dydd. Ond nawr dwi'n gwneud hyn trwy'r fideo neu fideoedd hyn. Felly, dwi'n meddwl mae'r hyn yn syniad da yn enwedig ar gyfer o'r iaith Cymraeg, oherwydd mae'n modd hyn o nodi lawr bethau un sydd yn gorfodi bobl i siarad ar iaith. Felly, os ydych chi'n dysgwyr union yn y iaith, dwi'n argymell i chi i wneud yr un peth, i defnyddio yr cyfryngau cymdeithasol fel eich nodyn llyfrau, i nodi lawr bethau ar gyfer y dydd fel dyddiadur, ac wedyn fe fyddai hynny yn eich gorfodi chi i siarad, ac dyna beth sydd dwi'n meddwl yn pwysig, oherwydd mae'n angen i ymarfer yn siarad, siarad i cyfathrebu o holl amser ydy gyda'r personau eraill, neu trwy'r cyfryngau cymdeithasol sydd am mor cyfles yn y dyddiau hyn. Felly, ynglyn â'r sylweddau union yn y cyfres o'r fideoedd hyn, gyda'r enw dyddiadur union yn ei rhestr chwarae dyddiadur, dwi'n mynd i trafod yn y mwyaf ffurf o amser ynglyn â'r pethau perthnasol i'n crefydd, sef presenogaeth, ac hefyd i'n brysediadau hamddenol neu gweithredol, sef dwi'n arbenigo yn y mas o'r cyfrifiadur ers blynyddoedd neu'r degawdau. Felly dwi'n mynd i trafod ynglyn â'r sylweddau perthnasol i'r byd cyfrifiadurol, ac hefyd i unrhyw beth arall sydd dwi'n ymddidori ynddyn nhw yn hapnam, achos mae'r hwn fy dyddiadur, ac fe byddaf i yn defnyddio y fideo hwn i ddychwelyd i'r nodiadau union yn y fideoedd hyn ar gyfer y pynciau sydd yn bwysig i mi fel fy dyddiadur. Y cyntaf pwnc dwi eisiau i trafod heddiw yw gyda fe yr peniad neu teitl o'r byseddrifedi i gant. Felly, yn aml, dwi'n canfod mae'n hynod o gwynothwyol i defnyddio yr bysedd i rhyfeddu pethau. Enghraifft, pan ydyn yn dysgu erfa, mae angen i ni, dwi'n meddwl, i defnyddio fy bysedd i rhyfeddu geiriau. Enghraifft, pan dwi'n dechrau trwy rhyw fath o'r testyn neu pennod union yn y nofel, neu unrhyw beth, neu dwi'n gwylio ar teledu, ac oll yn sydyn mae gyda ni cwestiwn ynglyn â beth ydy'r gair Cymraeg ar gyfer rhyw air Saesneg, neu beth ydy'r gair Cymreictod ar gyfer rhyw gair Cymraeg Saesnegau, enghraifft. Dwi'n cofio y geiriau hyn, ac wedyn yn atrach nac pob amser i fynd ymlaen i'r ymedrych ar gyfer y gair Cymraeg union yn yr geiriadur ar-lein. Dwi'n cofio y geiriau hyn, ac wedyn pan dwi'n cyrraedd at rhyw nifer o erau yn fy gof, wedyn dwi'n gallu mynd ar-lein i'r geiriadur ar-lein, ac wedyn i edrych ar gyfer y geiriau
yn yr un amser ar gyfer er enghraifft 10 ohonynt neu 15 ohonynt pob tro. Felly dwi'n yn canfod mae'r hyn yn cyfleusach nag i troi pob tro dwi'n yn eisiau i gwybod gair Cymraeg i mynd i'r wefan geiriadur, fod yn y dyddiau hyn mae'n amor cyfleus i wneud hyn, fod yn y dyddiau hyn mae'n amor cyfleus i wneud hyn, yn llawer o'r sefyllfaoedd. Nid ydy hynny rhywbeth sydd yn cyfleus o'r foment. Er enghraifft pan ydyn yn gwylio ar unrhyw rhaglen ar y teledu, er enghraifft union yn y iaith Saesnig, ac wedyn dwi'n yn rhyfeddu i'm hunain beth ydy'r gair Cymreigdod ar gyfer y gair hwn yn Saesnig. Felly mae'n anghyfleus i mi i atal fy wylio ar y rhaglen ac wedyn i troi i'r debau symudol i edrych ar-lein ar gyfer y geiriau a'r geiriadur ar-lein. Felly, dyma rheswm pam mae'n hynod o gwynhwyol iawn i mi i fod gyda mi rhyw fath o cefn-drefn lle dwi'n yn gallu cofio rhestr o eriau. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n yn canfod i gofio y rhestr o eriau. Mae'n hynod o defnyddiol os dwi'n yn defnyddio fy bysedd i rhyfeddu neu chrifo geiriau. Oherwydd dwi'n meddwl dwi'n yn canfod mewn gwirionedd, os dwi'n yn cofio bethau yn defnyddio yr cof cyhyru, mae'n y cof cyhyru yn fwy effeithiol nag i defnyddio yr cof union yn ein dychmygiad neu meddyliau neu gweledoliaethau. Dwi'n yn gwybod neu deall gwyddoniaeth nid ydw i yn gwybod gwyddoniaeth tu ôl i'r rhesymau hyn, ac efo pam y mae'n defnyddio o'r cyhyru cof yn fwy effeithiol i mi nag i defnyddio y cof yn fy meddyliau i cofio rhestru pethau. Yn arferol, dwi'n yn defnyddio dau ohonynt yn y gyfamser gyda'i gilydd. Yn gyntaf i cofio pethau yn fy meddyliau, yn fy dychmygiad, yn fy gweledoliadaeth. Ond os dwi'n yn defnyddio fy bysedd hefyd i rhifo y geiriau, mae'n hyn yn hynod o cymwthwyol iawn i mi hefyd, achos dwi'n yn canfod dwi'n yn gallu cofio rhestr yn fwy effeithiol, sef yn fwy cyflymach ac yn gliriach nag dim ond i defnyddio fy meddyliau yn unig i cofio bethau. Felly, beth dwi'n yn gwneud yn arferol ar gyfer i rhifo geiriau gyda fy'r bysedd yw, dwi'n yn defnyddio yr un llaw a'r chwith neu'r de, mae'r hwn yn amrywio o amser i amser, ond dwi'n yn dechrau gyda'r dwrn ar gyfer y rhif ddim neu 0, y dwrn, ac wedyn ar gyfer y rhif 1, dwi'n yn cadw yr gweddill o'r bysedd i lawr ac wedyn i codi yr bawd. Felly mae'r bawd yn cynrychioli y rhif 1 ac bawd i fyny, ac wedyn ar gyfer rhif 2, mae gyda ni yr bawd ac hefyd yr busmedegau wedi eu codi, ac wedyn ar gyfer y rhif 3, mae gyda ni yr bawd, y busmedegau ac wedyn y canolbus, ac wedyn ar gyfer y rhif 4 mae gyda ni bawd, busmedegau, y bus canol ac hefyd bus caran, ac wedyn ar gyfer rhif 5 mae gyda ni bawd, busmedegau, y bus canol, y bus caran ac hefyd bus clust neu bus bach. Felly ar gyfer rhif 5 mae gyda ni 5 bysedd i gyd wedi eu codi, neu y bawd ar y 4 bus wedi eu codi, ac wedyn ar gyfer rhif 6 mae gyda ni bawd wedi ei tynnu i lawr gyda'r 4 bus yn ei codi. Felly mae'r bawd wedi ei tynnu i lawr yn cynrychioli y rhif 6. Ac wedyn ar gyfer y rhif 7 mae gyda ni bawd ac busmedegau wedi ei tynnu i lawr, ac wedyn ar gyfer y rhif 8 mae gyda ni bawd a busmedegau ac wedyn bus canol wedi ei tynnu i lawr, ac wedyn ar gyfer rhif 9 mae gyda ni y bawd, busmedegau, bus canol, bus caran wedi ei tynnu i lawr, gyda dim ond bus bach yn sefyll ar gyfer rhif 10. Felly mae gyda ni y dwrn ar yr un llaw sydd yn cynrychioli y rhif ddim, ac wedyn ar gyfer y llaw arall mae gyda ni y bawd sydd yn cynrychioli y rhif 1. Felly 1 gyda ddim yw 10, yn gymwys fel yr dyn yn ei ysgrifennu i lawr, ac wedyn yn y un modd ar gyfer y rhif 20, ar un llaw mae gyda ni rhif 2, sef y bawd ac hefyd busmedegau wedi eu codwyd ac gyda'r eraill wedi eu tynnu i lawr ar gyfer rhif 2, ac wedyn ar llaw arall mae gyda ni y dwrn sydd yn cynrychioli yr
dydd. Ac wedyn rydyn yn gallu barhau yn y unfodd ar gyfer yr 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ac wedyn hyd at y rhif 100. Wedyn, os rydyn ni'n cyrraedd at y rhif 99, mae'r hyn yn un llaw y rhif 9 sydd yn ei cynrychiolyd gyda'r bys bach yn ei sefyll ac hefyd gyda'r bysedd eraill wedi eu tynnu i lawr ar y un llaw, ac ar y llaw arall mae gyda ni un peth gyda'r bys bach sydd yn cynrychioli y rhif 9 hefyd. Felly mae'r rhif 9 ar dwy llaw sydd yn cynrychioli y rhif 99, ac wedyn ar gyfer y rhif 100 mae gyda ni ar un llaw y dorn ar gyfer y rhif diddim, ac wedyn yn gallu gwneud y rhif 1 gyda'r bawd, ac wedyn newid hynny i'r dorn hefyd. Felly mae'r account yn gyntaf ar un llaw y rhif 1, ac wedyn i troi i mewn i'r rhif diddim gyda dorn, ac wedyn ar y llaw arall mae gyda ni y rhif diddim cynrychiolyd gyda'r dorn. Felly, os dwi'n gallu gwneud hyn yn defnyddio fy dwylo i cynrychioli y rhif A, ac wedyn pan dwi'n cynrychioli y rhif A, ac wedyn pan dwi'n defnyddio y rhif A ar fy'r bysedd, ac yn y cyfamser yn cofio rhestr o eriau, dwi'n canfod mae'n hyn yn effeithiol iawn i'm canolbwyo i gofio geiriau union yn y rhestr. Felly, ar gyfer y pwnc nesaf, dwi'n eisiau i symud ymlaen i pwnc anghlyn ar yr cyhryraugof. Beth dwi'n cyferio at gyda hynny yw pan ydyn eisiau i cofio rhywbeth neu i dysgu rhywbeth, dwi'n meddwl mae'n haws i wneud hyn trwy'r hyfforddiannu y cyhyriau i wneud symudiadau yn ytrach na cofio rhywbeth trwy ein meddylau, trwy ein dachmygydau. Beth dwi'n cyfio at yw, enghraifft pan ydyn ni'n eisiau i darllen rhyw testyn, dwi'n meddwl mae'n haws yn gyntaf i llyfaru y testyn gyda ein gwefusau, ac wedyn i cofio y holl testyn trwy y symudiadau o'r gwefusau o'r gennau, yn ytrach nac angen i cofio yr ymedrychiad o'r testunau union yn ein dychmygiad. Ac dwi'n meddwl mae'r rheswm ac yr hyn yw mae'r symudiadau o'r gennau rhywbeth sydd yn corfforol a sydd yn ffisegol, ond os ydyn ni'n mynd i dysgu neu cofio y testyn trwy'r yn unig ei dychmygu nhw yn ein dychmygiad, dwi'n meddwl mae'r hwn yn weddol alltyniedig ac nid yn ymglymu yr symudiad o'r unrhyw fath o'r corff o gwbl. Felly dwi'n meddwl os ydyn ni'n gallu symud y corff, symud y cyhyrau i wneud y cyfrediad fel rhanbarth o'r gyfrediad i gofio y testyn, dwi'n meddwl mae hwn yn cofnodi yn hynod o fwy effeithiol beth ydyn ni eisiau i gofio, sef y testyn, sef y geiriau o'r testyn. Ac ar ôl hynny, os ydyn ni'n eisiau i aladrodd yr un testyn, ydyn ni'n gallu aladrodd y symudiadau yn ein cyrff ni, sef trwy'r ei gennau, trwy y gyhyru yn ein gennau, ac wedyn pan ydyn ni'n gwneud hynny ar y tro hon, ydyn ni'n gallu dychmygu y llythrennau yn ein mewn gweledolaethau, sef yn ein dychmygiad, ac dwi'n meddwl fe fyddai hynny yn gwenu i cadarnhau yr holl atgofion o'r testyn, hyd yn oed yn fwy nac o'r blaen. Felly dwi'n meddwl mae'r dwywodd yn hynod o ddefnyddiol iawn, ond ar y dechreuad, os ydyn ni'n eisiau i ddim ond i gofio y testyn, os ydyn ni'n eisiau i ddim ond i gofio y testyn, dwi'n meddwl yn fy achos i, dwi'n canfod mae'r cofio trwy'r cyhyrau, trwy symudiadau o'r gennau yn hynod o fwy effeithiol nag yn unig i dychmygu y testyn un cofni. Felly, os ydyn ni'n eisiau i perthnasu y pwnc hyn i'r pynciau dwi'n wedi ei grybyllu o'r blaen yn feidoedd o blaen, ynglyn ar y pwnc o'r i fyw yn llythrennol trwy'r dychmygu y llythrennau yn ein gweledolaeth ni. Dwi'n meddwl mae'n hwn yn hynod o berthnasol iawn, oherwydd os ydyn ni'n gallu cofio y testunau yn clefymach, dwi'n meddwl mae'r hwn yn berthnasol iawn, oherwydd os ydyn ni'n gallu dychmygu y llythrennau yn ein gweledolaeth, mae'r hwn yn gynorthwyol i ni i deall ac i
gwerthfawrogi ac i gwerthuso yr litrau ac y geiriau yn fwy cyflym ac yn fwy effeithiol ac yn fwy gymwys. Ac dwi'n meddwl mae'r hyn yn perthnosol mae'r hwn yn perthnosol iawn i ni yn fwy ac yn fwy yn y dyddiau hyn oherwydd mae'r gwaith o cynhyrchu cymwysiadau yn dod yn fwy ac yn fwy perthnosol. Os ydyn ni'n gallu cyfathrebu gyda eraill yn cyflymach ac yn fwy ardderchog, byddai hyn yn ein cynhwyo ni i rhagori i mewn yn gyfrediad o cynhyrchu cymwysiadau. Yn diwedd, dwi'n eisiau i grybwch ynglyn ar sut ydyn ni'n gallu defnyddio cyhryraugof i gofio y destunau sanctaidd, sef pan ydyn ni'n eisiau i gofio rhyw gweddi neu rhyw testun oddi wrth y Beibl neu rhyw psalm, dwi'n yn argymell drwy'r brofiad i yn gyntaf i cofio trwy'r ysmydiadau o'r gennau o'r gwefusau, geiriau ac wedyn pan ydyn nhw wedi gwneud hynny yn llwyddiannu i hynny i cofio yr holl testun, yr holl psalm neu holl gweddi. Ar ôl hynny, mae angen i ni i aladrodd yr un gweddi neu psalm dydd ar ôl dydd yn benyddol fel rhanbarth o'n bywydau ni fel Cristion yn arferu yn ein crefydd ni. Felly mae'r aladroddiad o'r gweddiau ac hefyd y psalmau rhywbeth dwi'n meddwl sydd yn pwysig i ni i cadw ein bydd achos mae'r sancteiddrwydd i mewn yn y geiriau sanctaidd i cadw ni yn sanctaidd, i atgoffa ni sut i fod yn sanctaidd, i atgoffa ni y pwysigrwydd i fod yn lan ac yn sanctaidd holl amser ar gyfer ein iachawdwriaeth. Felly, oherwydd y pwysigrwydd o'r testunau hyn ac y pwysigrwydd i'w gofio ein cwrdd ni, dwi'n meddwl mae'r gyfrediad o'r cofio trwy'r cyhyriau yn gyntaf trwy'r ysmydiad o cyhyriau yn pwysig hefyd fel technig i cwblhau y gyfrediad hwn, i cwblhau yr elfen hon o'n bywyd fel Cristnogion. Ac wedyn, ynglyn â'r pwnc nesaf, dwi'n meddwl mae'r hwn yn berthnasu i'r pwnc o'r blaen, sef yr cyhryraugof. Mae'r pwnc nesaf yn cyferio at y gyfrediad o'r darllen testun yn cwmws, sef dwi'n eisiau i drafod ynglyn â'r pwnc sut i darllen yn dwyochrog. Felly, beth ydy'r ystyr o darllen yn dwyochrog? Felly, mae'r hwn yn technig neu syniad o technig sut dwi'n gallu datblygu i gwellhau yr ansawdd o darllen testunau fel erthyglau neu nofelau, sydd yn gallu cynorthwyo gyda ein cyfrafiad yn cyffredinol pan ydyn ni'n sgorsio gyda pobl eraill. Felly, pan ydyn ni yn sgorsio gyda pobl eraill yn gyffredinol, ydyn ni'n canolbwyntio nid ar yr symudau o'r cyhyriau i cynhyrchu seniau gywer yn ein llyfariad, nid ydym ni yn canolbwyntio yn ein dychmygiad ar y llythrennau o'r geiriau neu y geiriau eu hunain fel y llythrennau tu blaen ohonom ni yn ein gweledoliadaethau, ond yn hytrach pan ydyn ni'n sgorsio gyda bobl eraill, ydyn ni'n sgorsio yn cyfrifiadu ac ydyn ni'n dychmygu sylwedd sydd ydyn ni eisiau i esbonio i'r person eraill. Y pwynt dwi'n eisiau i wneud yw nad ydym ni'n bwriadol yn adnabyddus o'r proses neu cyfrwaith o cynhyrchu yr iaith neu'r seinau o'r iaith neu'r geiriau, ond yn hytrach ydyn ni'n cael ein trochi i mewn yn y sylwedd o'r peth ydyn ni eisiau i sgorsio amdano fe. Os ydyn ni'n enghraifft yn ymadrodd rhyw stori neu hanes, felly ydyn ni'n dychmygu yn ein meddyliau ni yr person ydyn yn ddisgrifio neu yr olygfa neu yr sefyllfa neu beth bynnag ydyn ni'n eisiau i trawsgludo i eraill trwy'r cyfrwng o'r iaith. Felly, yn y un modd, pan ydyn ni'n darllen rhyw testun yn yr nofel neu yr erthygl, felly dwi'n meddwl mae'r llawer ohonom ni, mae fi yn cymwyswyd sydd yn darllen y testun yn canolbwyntio rhy ormod ar geiriau
mae angen i dweud, mae angen rhaid i ni, pan ydyn yn dysgu iaith, mae angen i ni, os ydyn yn dod o hyd neu cyfarfod gyda'r rhyw gar anwybydus i ni, felly mae angen i ni yn llawer o amseroedd i edrych ar gyfer yr ystyr o'r gar hwn i mewn yn y geiriadur. Felly mae'r yn llawer o amseroedd, mae'n amposibl i ni i parhau gyda'r dychmygiad o'r hanes neu'r stori os nad ydyn ni yn gwybod y ystyr o'r rhyw gar, enghraifft, ydyn ddim yn dychmygu rhyw fath o gwacter yn ein dychmygiad pan ydyn yn dod o hyd o gar anwybydus i ni, ond pan ydyn yn dod o hyd neu cyrraedd at rhyw gwastadlun neu lefel o'r rhugylder, dwi'n meddwl mae angen rhaid i ni i canolbwyntio ar y llythrennau pan ydyn yn darllen geiriau. Felly, ar gyfer hyn, mae'n angen rhaid i ni i adael i un ochr, sef i anghofio yr elfennau eraill o'r darllen testunau fel dysgwr o'r iaith. Enghraifft, dwi'n meddwl mae angen i ni i anghofio sut i cynhyrchu y seiniau cywir oherwydd ar lefel neu gwastadlun fan yna, pan ydyn ni wedi cyrraedd hyd at yr safon o rhugylder union yn yr iaith, mae angen i ni i tybied mae gyda ni ynysoes yr deallusrwydd o'r seiniau cywir yn ein gwybodaeth, yn ein cof ni, yn ein meddyliau ni. Felly nad oes angen i ni i barhau i canolbwyntio ar cynhyrchiad o'r seiniau cywir, ac os ydyn eisoes wedi meddiannu hynny, mae angen rhaid i ni i dim ond i canolbwyntio yn unig pan ydyn yn darllen y testun i canolbwyntio ar y llythrennau ar gyfer geiriau. Oherwydd mae angen i ni nawr i darllen y testun. Dwi'n argymell i darllen y testunau yn sain uchel neu yn hyglywadwy gyda eraill, sef i darllen y lawd. Dwi'n argymell i darllen y testunau y lawd yn sain hyglywadwy, audible sound. Oherwydd mae'r hyn yn ymarferu y cyhyriau o ennau i barhau i cynhyrchu y seiniau cywir. Ond yn ytrach na canolbwyntio ar y cyhyriau a'r y seiniau, mae angen i ni i canolbwyntio dim ond ar y llythrennau ar yr geiriau ar gyfer yr amcan o'r rhugylder, ac hefyd yr ysmwythder, ac hefyd y cymwyster, ac hefyd y cywerdeb o'r darlleniad o'r testun. Dwi'n meddwl mae'r hwn yn hynod o bwysig i darllen yn ysmwyth, yn cywir, yn gymwys ac yn cywir. Ac os ydyn nhw'n gallu gwneud hyn, wedyn ydyn nhw'n gallu siarad fel hyn. Ac ydyn nhw'n gallu siarad yn ysmwyth, yn rhugl, yn cywir ac yn gymwys. Os ydyn y holl amser yn angen i sebio, i gwirio ydy y sain neu yr ynganiad o'r gar hwn yn gywir neu angywir. Os ydyn ni eisiau i sebio, pob tro ydyn ni eisiau i gwerthuso, a ydy dealltwriaeth o'r gar hwn yn cywir neu nid yn cywir. Felly mae'r hwn, y holl pryd yn sebio o tro i tro yn effeithio ein llyfariad i mewn yn yr iaith. Os ydyn ni eisiau i fod yn rhugl yn yr iaith, mae angen i ni i darllen yn ysmwyth ac yn rhugl ac yn cymwys ac yn effeithiol. Ac dwi'n meddwl, ac ar hyn, dwi'n canfod, neu mae gyda ni y syniad o'r ymafariad o darllen y testunau gyda dwy ochr. Beth dwi'n cyfeirio at hynny yw yn ein meddyliau, yn ei dychmygiad, pan ydyn yn darllen y testun i cynnal yn ein gweledoliadaethau unwaith eto ar un ochr, ar y ochr chwith. Mae gyda ni geiriau neu'r llythrennau ydyn yn ein darllen yn y presennol, ac wedyn ar y ochr dde, mae gyda ni geiriau a'r testunau sydd ydyn mynd i darllen yn uniongyrchol ar ôl y geiriau o'r presennol. Felly, mae gyda ni fel hyn dwy ochr. Un ar y chwith, y testunau neu geiriau neu llythrennau presennol, ac ar y ochr dde yn uniongyrchol yr geiriau, llythrennau a testunau i dod ar ôl y testunau a geiriau a llythrennau presennol.
os ydyn nhw'n cadw y rhain i mewn yn ein dychmygiad, felly mae'r hyn yn canfod yn arwain fy llygaid i edrych yn hyn o'n symudol. Mae'r holl peth gyda'r ynganiad o'r geiriau, gyda'r symudiadau o'r llygaid i gweld ac i darllen ac i edrych ar y destunau, a'r geiriau a'r llythrenau yn hollol hunan symudol. Os ydyn ni'n gallu cynnal y dwy ochr o'r datblygiad hyn yn ein gweledolediadaeth, mae'r hyn yn gallu yn hunan symudol yn rheoli ein symudiadau o'r llygaid ac ein symudiadau o'n gennau. Felly does dim angen i ni i fod yn adnabyddus o gwbl o'n symudiadau o'n llygaid neu'r symudiadau o'n gennau. Felly os ydyn ni'n gallu cynnal hyn ac wedyn parhau i darllen yn sain uchel, yn sain eglio dwy, yn hunan symudol, ydyn yn gallu derbyn y lythrennau i ynganu ac dwi'n meddwl mae'r hyn yn caniatáu i ni i darllen y holl destun gyda llais, gyda'r ynganiad, gyda'r llyfariad sydd yn hollol ysbwyth ac yn cymwys oherwydd yr holl amser yn canolbwyntio ar sillafiadau o'r geiriau a'r llythrennau o'r geiriau, ac pan ydyn nhw'n gallu gwneud hyn, ydyn nhw'n gallu cynhyrchu yr ymadrodd sydd yn ysbwyth ac yn rhugl. Felly pan ydyn nhw'n gallu ymarfer hwn, ydyn nhw'n gallu datblygu y modd o siarad sydd yn rhugl ac yn ysbwyth ac yn pleserus i glyfaru ac yn pleserus ar gyfer bobl eraill i gwrando arnom. Felly dwi'n meddwl mae'r hwn mor bwysig pan ydyn yn dysgu iaith, nid yn unig i canolbwyntio ar y gramedig ac hefyd y gerfa, ond pan ydyn wedi cyrraedd hyd at yr safon neu lefel neu gwasadlun o rhugelder, mae angen i ni i arferu i siarad yn rhugl, i arferu i siarad yn dda. Hyd yn oed yn y iaith Saesnig, mae'n mor bwysig i siarad yn dda ac yn ysbwyth hefyd. Yr un peth hefyd pan ydyn yn siarad Cymraeg, pan ydyn yn dal yn dysgu y iaith neu yn dal yn gwellhau ein safon o'r iaith. Wedyn, dwi'n eisiau i drafod ynglyn â sut i cadw y dannedd yn wyn. Felly, dyn wedi sylwi yn diweddara, mae fy dannedd wedi mynd yn weddol felen, ac dwi'n meddwl mae'r hyn oherwydd penyddoedd o yfed te a choffi. Felly, oherwydd roedd angen rhaid i mi i ymddangos fy hunain tu blaen o'r cwsmeriaid, roeddwn yn sylwi roedd fy dannedd yn edrych yn weddol felen. Felly, sut wedyn i gwynhau fy dannedd? Felly, trwy'r cyfnod o oddeutu hanner blwyddyn, roeddwn yn ymprofi amrywiaeth o fodau i ymgeisio i gwynhau fy dannedd. Yn gyntaf, roeddwn yn ymprofi strips neu stripendi sydd ydych chi'n ei gosod ar eich dannedd yn isod ac yn uchod, ac beth ydw yn gwneud gyda rhain yw, yn gyntaf mae angen i ni i picio y stripendi oddi wrth plastig. Mae'r holl peth yn draws dangosiedig neu transparent. Roedd y card plastig yn traws dangosiedig ac hefyd mae'r stripendi yn traws dangosiedig hefyd. A gyda'r dwy stripend, un ar gyfer pob un rhes o dannedd yn uchod ac yn isod, mae'n angen i cadw nhw i mewn yn y ceg am oddeutu hanner awr, ac wedyn i tynnu nhw i ffwrdd ac wedyn i brysio y dannedd. Felly, roeddwn yn defnyddio y rhain ar gyfer wythnosau hyd at misoedd, ac roeddwn yn sylwi roedd yr gwellad o'r lliw o'n dannedd yn hynod o araf. Roedd fy dannedd dwi'n dychmygu yn mynd yn ychydig gwynach ac yn wynach yn araf ac yn araf, ond roedd yr cynyddiad neu blaendeithiad yn araf iawn. Felly, roeddwn yn edrych o gwmpas ar gyfer modd amgen ar gyfer yr gwynhad o'n dannedd, ac wedyn ddim wedi dod i hyd o'r pwdr dant gyda lludw oddi o'r y bambŵ neu'r bamboo charcoal toothpaste neu pwdr dannedd golosg neu mallwyd bambŵ. Mae'r gard Cymreictog ar gyfer charcoal golosg neu mallwyd. Fe darcanfiais i roedd y holl profiad o'r pwdr dannedd hwn yn hynod o erchyll oherwydd pan roeddwn yn brysio gyda'r
pwdr dannedd hwn, roedd hwn yn gwneud fy dannedd yn mynd yn hollol di, oherwydd mae'r pwdr yn y lliw di, ac wedyn pan orffen yn brysio gyda fe, union yn fy gennau, mae'r bwpydd yn fy gennau yn mynd yn di hefyd, ac pan orffen yn poeri mas yr pwdr dannedd, roedd y poer yn hollol di hefyd, cyn died a inc, felly nid yn unig fel hynny, hyd yn oed yn waith byth ychydig o'r poer a styriodd ar fy crys, ac ar fy crys roedd fel inc, ac pan oeddwn yn ymgeisio i gochi mas yr inc allan o'n crys i, yn uniongyrchol, yn cwmwys fel inc, roedd yr poer oddi wrth pwdr dannedd di ddim yn gallu cael ei gochi mas, felly mae'r sbotau o'r peth sydd yn edrych fel inc yn dal ar fy crys. Felly oherwydd hyn, dwi yn hynod o ddim yn argymell defnyddio yr pwdr dannedd mallwydd neu'r golosg bambw ar gyfer y gwynhad o'r dannedd. Ar ôl hynny, troes i modau eraill, oedden yn ymprofi defnyddio yr past dannedd ar gyfer y gwynhad o dannedd. Dwi'n meddwl mae'r rhain yn cymwysio yr cymwysiadau arbennig fel yr hydrogen peroxide ar gyfer y gwynhad o dannedd, ac dwi'n meddwl mae'r rhain yn gweithio hefyd yn weddol araf. Felly, ar gyfer hyn, ar ôl ambell mwy o archwiliad, fe darganfuad i yr awgrymiad trwy'r edrych neu gwylio ar fideoedd ar YouTube i defnyddio y calaf neu y stro i yfed y hylif, yn enwedig hylif duon fel coffi neu te, ac wedyn dwi'n wedi prynu yr calaf gwedra, ac wedyn ar ôl wythnos o defnyddio y rhain, dwi'n yn canfod gyda'r defnyddio yr past dannedd ar gyfer gwynhad o dannedd, ac hefyd trwy defnyddio y calaf gwedr hefyd, dwi'n yn canfod mae'r lliw o'n dannedd yn mynd yn gwyn, yn weddol clefymach nac o blaen. Felly, os ydych chi eisiau i gwynhau eich dannedd, dwi'n yn argymell ydy mae'r past dannedd sydd yn arbennig i gwynhau dannedd gyda'r elfennau neu cymwysiadau fel hydrogen peroxide yn gweithio yn dda, ac hefyd stribendi hefyd, y rhain ydych chi'n yn gosod ar eich dannedd am o 30 awr. Mae'r rhain yn gweithio yn dda hefyd, ond os ydych chi'n dal yn parhau i yfed diodydd fel te neu goffi, mae'n bwysig hefyd dwi'n argymell i defnyddio yr calaf. Dwi'n defnyddio y calaf gwedra, oherwydd yn gallu defnyddio nhw tro ar ôl tro. Wedyn, yn y pwnc nesaf, sydd yn berthnasol i'r pwnc o'r blaen, dwi'n eisiau i drafod anglyn a defnyddiad o'r bag te neu'r sach te. Beth rydyn ni eisiau dweud yw, yn aml, pan rydyn yn unig yn eisiau i yfed bwg o te, a pan rydyn yn defnyddio sach neu bag te, mae'n wastraffus o'n ydy i defnyddio yr holl sach o de neu'r bag o de ar gyfer dim ond yn unig un fwg. Felly, beth ydw i'n gallu gwneud yn y sefyllfa hon yw i defnyddio yr un bag, ac wedyn i defnyddio yr un bag ar gyfer yr ail fwg, ac i cadw yr bag wedi ei defnyddio'r o blaen i mewn yn rhyw fath o ddisgl. Ond yn amgen, y dywys arall yw yn ytrach na defnyddio y bag o te i torri yn y gor y bag o te, ac wedyn i diferu neu i dywallt o'r cymwysiad sef dal te i mewn yn y mwg, ac wedyn i dywallt dim ond yr hanner maint o'r dal te i mewn yn y mwg, ac wedyn i yfed yr te fel hwn. Ond yn diweddar, yn fy mofiad dwi'n darganfod os dwi'n gallu dod o hyd o'r ddisgl sydd yn digon bychan, dwi'n gallu defnyddio yr dau ddisgl, un ar gyfer yr bagiau te wedi ei defnyddiwyd, sydd wedi rhedeg allan o'i blas i defnyddio neu i ail-defnyddio ar gyfer yr ail fwg o te, un ddisgl arall ar gyfer bag te, lle dwi'n gallu ei ail-defnyddio ar gyfer y mwg o te nesaf. Felly dwi'n canfod mae'r bodd hon o'r
dau ddisgl datrysiad gorau ar gyfer fy defnyddiad, ond y allwedd yn y sefyllfa hon yw maint o'r disgl ar gyfer y bagiau te. Os yma'r disglau yn rhy fawr, fe fyddai hyn i fod yn anghyfleus, oherwydd y fyddai hyn yn cymryd gormod o'r gofod ar arwyneb o'r counter neu cyntedd. Felly, yr allwedd yw i sut i dod o hyd o'r disgl sydd yn digon o fychain ar gyfer y cyfleusterau, ac fe fydd hyn yn gallu arbed yr angen i torri yr bagiau te ac wedyn i diwallt yr dal te allan i mewn i'r mwg, os yna ni yn gallu defnyddio y bagiau te. Felly, ar gyfer hyn, mae gyda ni amrywiaeth o syniadau sydd dwi'n meddwl wedi gweithio yn dda ar fy gyfer i. Un yw i defnyddio y topiau neu topinau o'r botelau o'r enghraifft coffi neu beth bynnag sydd gyda fe yr topin lle rydyn yn croeshoelio i lawr neu i fyny i gau neu i agor yr botel gwydr o'r pwdr coffi enydedig, er enghraifft, neu instant coffi enydedig. Felly, ar ôl defnyddio yr coffi union yn y botel gwydr, rydyn yn gallu defnyddio y topinau fel disgl ar gyfer y bagiau te i'w defnyddio yn yr mwg nesaf o te, neu os ydyn ni wedi dod o hyd yn ddiweddar o'r bolen ar gyfer y pwdin ar gyfer yr rhaniad unigol neu single portion, lle rydyn yn gallu defnyddio yr bolen plastig ar gyfer yr cynnal o'r bagiau te, ar gyfer ei defnyddio yn y mwg nesaf neu yn yr disgl ar gyfer ei cynnal ar gyfer yr bagiau te, lle nad ydym ni yn angen neu eisiau i'w defnyddio, ond i'w bwrw ymaith yn ysbwriel. Felly, gyda'r ddau ddisgl hyn, un ar gyfer yr mwg nesaf o'r te ac yr ar gyfer ysbwriel, mae'r yn arbed i ni yn angen i mynd pwcro i'r bin sbwriel i taflu ymaith yr te bag wedi ei defnyddiwyd yn digon. Felly dyma syniad oedd wedi ei gweithio yn dda ar fy gyfer i, achos dwi'n meddwl ar fy gyfer i mae'r mwg o te yn hynod ei bwysig i mi, ac hefyd dwi'n meddwl ar gyfer eraill hefyd. Felly, fan yma, dwi'n meddwl allan yn gallu arolygu geiriau o'r dydd. Mae'r hyn wedi dod i mi yn ei dyddiau diweddaraf. Yn gyntaf mae gyda ni y gair tryloyw, T-R-Y-loyw, sydd yn cyfeirio at y Saesnig transparent. Ac wedyn mae gyda ni y gair dwyochrddarllen, sydd yn cyfeirio at y Saesnig translucent. Ac wedyn mae gyda ni y gair lled clear, sydd dwi'n yn meddwl yn dod wrth yr geiriau lled ac wedyn clear, sydd unwaith eto yn cyfeirio at y Saesnig translucent. Ac wedyn, os ydyn eisiau i dweud charcoal yn Gymraeg, mae'r gair golosg, G-O-L-O-S-G, golosg, ac hefyd rydyn yn gallu defnyddio gair arall, sef mallwydd, M-A-L-L-W-Y-D. Os ydyn eisiau i dweud staple, mae'r gair yn Gymraeg hym, H-E-M, felly os mae gyda ni staples yn y llywosogrwydd, rydyn yn gallu defnyddio y llywosog hymiau, ac wedyn os ydyn eisiau i gwneud y gweithrediad o i staplio, rydyn yn gallu defnyddio y gair hymio. Wedyn, ar gyfer gair arall ar gyfer staple, rydyn yn gallu defnyddio y gair ystwffwl, Y-S-T-W-F-W-L. Yn y lluosog, mae'n dod yn ystuffelau, Y-S-T-Y-F-F-L-A-Y, ac wedyn os ydyn eisiau i defnyddio yr ferf i ddisgrifio y gweithrediad o'r staplio, rydyn yn gallu defnyddio ystuffelu, Y-S-T-Y-F-F-L-Y. Felly, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo yn digon hir. Diolch yn fawr am ei gwrando ac yn gwylio ar y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych wedi ei darganfod yn diddorol ac yn wedi ei mwynhau. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach a hwyl.